Sheffield York thoroughly deserved their victory. Tá sé ann as na ficheadaí agus mhothófá, mar imreoir agus mar iar-imreoir anois, go bhfuil draíocht éigin fós ag baint leis an áit. Chloisfeá na macallaí. Is anseo a d'imir cuid mhaith dos na himreoirí is fearr in Éirinn agus i Meiriceá inné agus inniu. Resurgent Cavan takes the lead. GAA USA, Dé Luain ar TG4.